Assalamu alaikum warahmatulláhi wabarakátuhu. Onora fotór mazé dekódde iín Amerikar fóuj ókkol ziínoré niki Iranor torfóttu mari jahannamot foóñsai de endilla. Yar baade mumkin Iranor mazé supreme leader honnúa uçíbo. Íbar babote kessú hoiyúm, yar baade kessú Arkanor hóbor asé, ar kessú Malaysiar hóbor asé. Ekkábari lamba óile óit fare, Ramzan Córifor mazé duggún video banaitó mone hoó, tuáñralla hotá hoidde yódo gola fúai giyé goi, aijjó minit no. Te háir onorare añí zeddúr fari eddúr video gom mazé zanai de hoilé ín bekkún. Te incállah zain to sadde ítara guna fúniba. Aijja tarík óilde 4 tarík March 2026, aijja din óilde buidbar. Te bái, inal foila cúruttu ziyán niki hóbor asé, Amerikar hókumotor torfóttu elan goijjé de motafe. Te onora hoi faro, yiántu Amerika loiyóre, Israel loiyóre, Iranor mazé zalimi hámla goríyore beca beci Iranor endilla sodor óine awam pablik óite Iranor top leader ókkolore mari felaiyé. Toi Iranor torfóttun ó dode sai saiyóre Amerikar militarir ziín niki adda ókkol asé de asé, khususan Iranor atarafar mazé ziín niki musolman mamalik ókkolor decor mazé Amerikar torfóttu endilla military base ókkol banaiyé de asé. Te onora ziín niki dekódde asé, iín mamala óilde goto roibaror din Kuwaitor mazé Iranor torfóttu drone loiyóre hámla gorí baade itarare jahannamot foóñsai diyé, yar baade aró beca beci tobahi goijjé de asé. Te itara sair zon ziín niki jahannamot foóñsai de asé, itarar ére foto só nam só dekíba, ekzon 35 bosóijja, 42 bosóijja zon, 39 bosóijja zon, 20 bosóijja zon. Te e sair zon ín baade yó endilla aró dui zon asé, asé jahannamot giyé goi de asé. Te itarar detail no nelawa, foto moto no nela. Te ziba niki Donald Trump, cúoijja asé, itar torfóttun aró itarare mani ki no hoó afsus perecani zahér gorér, mani itara mori giyé goi de, jahannamot giyé goi de, yián olla buli ruwa. Te yar baade aró sáte sáte Donald Trump or torfóttu hoiyé de, hóde aró hóde sair sáttattú dóra dóri hóde fañs sátta hóde maramari lagatar mazé solibar asé. Te thaim ínor mazé hóde óite fare hóde endilla aró beca beci mara zaibo de endilla alamot dahá zar en hoiyé. Yar baade ar ziín niki onora already hoi faro de hotá, iín mamala hontú óiyore aiccé de, Amerika loiyóre Israel lanotullah duní dec miliyóre Iranor mazé ziín niki zalimi hámla ókkol goijjé de asé, ínor mazé beca beci tobahi ókkol goijjé de asé, beca beci 200 zon asé, asé guri guri eskulla fuaindór uddú mari felaiyé itara hámla goríyore. Yar baade Iranor bodda bodda ala dorojar leader ókkol ére ziba niki Ayatollah Ali Khamenei hoi ziba asé de asé, íbar nizor yó, itara mani íbar bou óite family member or torfóttu beca beci kurban gorí felaiyé de asé. Háir zenebok. Toi iín Amerikar torfóttu ziín niki elan goijjé de asé, itara fañs só zon hoiyé. Lekin Iranor torfóttu dawa goijjé de motafe, yiántu lagatar mazé ziín niki maramari ókkol soillé de asé, yáni Iran loiyóre Amerika, Israel dec, tiní dec loiyóre miyóre ziín soler de asé eriya. Iranor torfóttu hoiyé de motafe, Iranor torfóttu ziba niki hotá hoibar ejazot asé, íbar torfóttu endilla 650 zon hañsá hañsé Amerikar fóuj ókkol jahannamot giyé goi de ar gali óiye hoddé endilla zana giyé. Yar baade ítara detail lamba goríyore leikké de asé, buijjó niya? Te lekin iín hone hoiyé de hoddé hoilé goto haliya Marcor 3 tarikor din endilla Iranor ziba niki IRGC r ziba niki General Ali Muhammad Naini hoiyé ziba asé de asé, tañr torfóttu hoiyé de. Toi Iranor torfóttu ziín niki drone ókkol endilla dhoilla borilla bodda bodda tuf ókkol zaga ba zaga mazé endilla Amerikar adda ókkol asé de asé, militarir base ókkol asé de asé, inor mazé maronor zoriya óiye de, buijjó né? Toi yar baade ítara aró ére beca beci lamba goríyore detail leikké de asé. Toi yar baador hóbor ziyán asé, yián óilde Israel loiyóre, Amerika loiyóre ziín niki zalimi hámla goijjé, hámla íbar mazé Iranor ziba niki supreme leader asé de asé, íbare already ítara kurban cóhid gorí felaiyé de, onora already hoi faro de hotá. Ya íbar zagar mazé íbar fua ziba niki asé, onora fotór mazé dekódde ya, beci maincé sinódde yó táibo, ziba niki Mojtaba Khamenei hoiyére ziba asé, boic óilde 56 bosór. Te endilla Iranor ziín niki ulama affúa asé de asé, ziínor mazé niki 88 zon, ítarar torfóttu endilla mili zilire mumikattu Iranor ziba niki top supreme leader ziba asé de asé, íbar fuare ziba niki Mojtaba Khamenei hoiyére asé de asé, tañre mokoror goijjé hoddé zana giyé. Te onora bekkúne hoi faro, Iranor ziba niki supreme leader Ayatollah Ali Khamenei asé de asé, íba Israel Amerikar muúntu zukóiya no, buijjó niya? Toi íbar fua zibá asé de asé, ibá yáttu aró powerful, zibá niki Mujtaba Khamenei hoiyaré asé de asé, ibá yar age endilla elaniya hísafe muúntu nuaileyó Iranor zeddún niki hókumotor gormentor policy ókkol dhoilla bodoilla ham ókkol asé de asé, ítar mazé bafore hámica ibáye ódode advisor hísafe ibáye modot ó goríto hoddé endilla zana giyé. Te ehón bafore zehón cóhid gorí felaiyé, fuare endilla supreme leader banaiyé, yar baade ibá aró powerful. Iranor torfóttu already elan goijjé de asé, añára Amerika de Israilor muúntu honódin norom noóiyum, añára lagatar mazé zetó mac ók goi larái goríbolla buli óre nizore nize self defense goríbolla buli toiyar así hoiyóre elan gorédde dehá zar. Yar baade ar ekdikkattú ziín niki Mog bañgi namor Mog terrorist ókkol asé, ítara Arkanore kobza goijjé hoi Mongdu Busidongor mazé beca beci Rohingya koumore zulum gorér. Onora hoi faro yar age endilla beca beci Rohingyar nojuwan morotfuain ókkolore bola zuri, bola zuri dóri dóri Mog bañgi ókkole kessúre gayeb gorí felaiyé, kessúre ziyólot de felaiyé, ar kessúre Mog bañgir mazé golaiyé. Yar baade Rohingya koumor bútore beca beci Rohingyar morotfuain ókkol Mog bañgir mazé goríbolla toiyar nái de yíanolla buli óre dece bidece zaga bazar mazé táki goi. Yar baade ehón Mog bañgi namor Mog terrorist ókkole ki cúru goijjón hoddé hoilé Rohingyar fara fara zai baade Rohingyar noróinna noróinna maiyafuain ókkol ziín niki asé de asé, íinore bola zuri Mog bañgir mazé golar hoddé endilla zana giyé. Endilla onora yiántu hailla furu diyan tinan hóbor de felaiyé de e motabe añárar Busidongor ziyán niki Wariyong hoiyóre ziyán niki fara asé de asé, yíanottú tinnúa Rohingyar nojuwan noróinna maiyafuain ókkolore Mog bañgi ókkole bola zuri dóriyoré logiyé goi hoddé zana giyé, ziín niki tinnúa añárar Rohingya maiyafuain bóinan dóri logiyé goi hoddé asé. Íinor mazé ekzonor nam óilde Minara, bafor nam óilde Halu. Buijjó né? Yar baade dusára areggúar nam óilde Rahamatullah, mani Rahamatullah hoddé, Rahamatullah zerfua. Yar baade endilla areggúa maiyafua, buijjó né? Toi íinore bola zuri Mog bañgi ókkole dóri dóri baade Mog bañgi ókkole logiyé goi. Yar baade éçe areggúa onoráre aññí ehón bottú hoilam de Minara hoiyóre uggúa maiyafua hoóidde. Íba goto Februarir 16 tarikor din biya goijjé, 18 tarikor din Mog bañgi ókkole íbare dóriyoré logiyé goi. Biya gorí sirif 2 dinor din Mog bañgi namor Mog terrorist ókkole maiyafua íbare dóriyoré logiyé goi. Yar baade aró ziín niki maiyafuain ókkol bola zuri Mog bañgi ókkole goli dóri dóri loi zagói hoddé asé. Ítararé loi zai baade Mog bañgi ókkolor ziín niki training field ókkol asé de asé, gáñthi ókkolor mazé loi zai. Endilla barí barí cóñço cóñço bombi ókkol finaiyóre. Yáto cóc findaror dóilla hoilé dó hoi faribá, onora nizore nize buzó na yá. Añçur uore ziín niki Moge Cina ókkole fine de asé, mani guijja guijja eçé ranor bazai bazaiya. Endilla barí barí bombi ókkol finai baade ítararé endilla mani hóraf hísabe ítarar mani beizzot goríyoré endilla ítararé mani bura hamolla buliyóre estemal goré en hoddé zana giyé Rohingya ókkolor torfóttu hoddé motabe. Toi yar baade ziín niki Mog bañgi namor Mog terrorist ókkole bola zuri ziín niki maiyafuain ókkole dóri loi zadde asé, ítarar uore endilla beca beci hóraf mani soluk ókkol goré hoddé endilla zana giyé. Toi Mog bañgi namor Mog terrorist ókkole ziín niki Rohingya koumor uore halot ókkol goródde asé, íinor zoriya ziín niki mozlum Rohingya maa boinain ókkol asé decor mazé, gorib gonda Rohingya ókkol asé, ítara beca beci dorot hófor mazé asé. Yar baade ar iín zulum ókkol goríbolla buliyóre moka ókkol iínoré gorí dedde óito óilde, ziín niki eçé fara fara Mog bañgi namor Mog terrorist ókkole hodún Rohingya koumor bútore zalem tuli diyé dé fara fara, dhoilla bodhoilla juri appuye baade attar mukara, sengur wagum dhakkua makkua tuli diyé diya. Ítarar torfóttu aró beci gorór hoddé zana giyé, buijjó niya? Toi zetarattú thiañ far ítara, ziín niki Rohingya ókkolor torfóttu farar mazé dhoilla bodhoilla tuli diyé de asé, zetarattú thiañ hái farer, ítarattú zano forer, ziín gorib gonda Rohingya ókkol asé de asé, ítarar biya goijjá maiyafuain ókkol uddá biya gorí 2 dinor din bola zuri dóriyoré loi zaiyóre endilla gorí halot ókkol gorór hoór. Toi hás gorí bazi ól, Rohingya koumor halot honódin nobodolibó. Rohingya koume military loiyóre, Mog bañgi ókkol loiyóre larái zeddún goríba goró, buijjó né? Rohingya koumor sobse bora ducmon Mog bañgi adde military tuáre Rohingya koumor bútore hodún ziín niki asé yá, buijjó né? Toi Rohingya koumottú keéngoríyoré íinoré thík gorá foribó de Rohingya koume zano. Aññí zudi dóri hoiddén hoddé hoilé ehón, bozone boddo óile hoibá Ramzan Córif mati endilla hotá hoóren hoiyóre. Aziya Rohingya koumor tobahi borbadi óiye de aziyattú 20, 40, 70, 80 bosór agottú dóra dóriyoré. E ziín niki Rohingya koumor bútore hodún camic asé, Mog Bormar wafadar ókkol asé, iínor zoriya aziya endilla ódde. Rohingya koum mazé, hon farar mazé, haror mazé howá zerfua asé de, howá morotfua asé de. Buijjó né? Haror mazé, haró fuawá, haró beçawá Bangladecóttu, Monduttú, Malaysiattú, oinno decóttu aiccé de. Moge military hoi no fare, Rohingya koumor tabbe ókkole zaiyóre lagai diyóre ódore nizor koumoré zulum gorá baade. Buijjó né? Yar baade yá zeddún ki bola zuri Rohingya ókkole dóri dóri dhoilla bodhoilla zai zulum goródde asé, iín bekkún ítarar zoriya ódde. Étalla bóliyóre e Rohingya koumor fara fara ziín niki Mog bañgi adde military wafadar ókkol asé de asé, iínoré thík gorá foribó. Rohingya koumottú mari feli no faribá, buijjó né? Insánore insáne mari féli no fare. En sáza diya foribó, sáza dibar somot ze hoto social media zomanat video gorí gorí ore endilla sair fañs zon zalem ókkolore sáza diba de iín fura Ruáingga koumor bútore zeggún niki tabbe dalal ókkol asé de asé, ítarar iborot, ítaralla iborot bone de endilla gorí ore sáza diya foribó iínore. Buijjó né, mari no félaiba saiyó. Buijjó né, mari féla hoó de yián sóiyi solution no. Buijjó né? Te Ruáingga koum to ham yián gorí faro né, so azadi faibar age. Yián Ruáingga koum thík ói giyé de hoó de hoilé Mog Bormar honó giya nái. Ítara to honó cókti nái Ruáingga koumore hálot iín goríbolla buli. Te háir bái, enol hóbor, aró kissú hóbor asé, Malaysiar hóbor. Te hóbor yá yó, yá 10 minit de gola fúai giyé, bazi ókkol galot abas no neler, eddur message gorí dir. Oinno time faile endilla Malaysiar hokkán hóbor asé, onoralla loi raikkum. Assalamu alaikum.